Sir, sir, amo ka tayo pagamon sir, matigag sasaon. Matigag sasaon sir. Ano tayo pagka? Kunam tumang kanya kon. Lisensya! Lisensya! Kunam tumang kanya kon. At nabasol mo, tatay ka ba ilan si Dalan? Kung kunam tumang kanya kon sir. Ipagam tumang kanya kon. Oh, ana! Sikat, tatay na po, gigigitin si Dalan na. Kunam tumanin sir. Nyami ajin, kaslam amok man na ajin. Delikado man nga. At ang natikong ko na ako niya, nakapating nga man si Dalan ni Nay. Saan ko tato bright? Magnanak tila titing nga, magnanak to iting nga. Ha? Magnanak, Gigi nakapantay. Desay, tuwek na tamagnanay. Suna aji na eh, amok manatan. Suna tayo sungat, tuwek man lating nga magnan. Tuwek man lating Ayaw, di ma. luka nga train, insira naman ta. Oh. Wala. Kunakon kasi ka manain. Si kamanain. Abaya naman baso ko kanya man, sir. Ngay, ay, si kamang na talaga. Napuli. Si kamang na talagan. Kaya naman baso ko kanya man, sir. Kapag lilisi ka. Namit tayo na naman nga baso ko tinga taon. Patay ka ba di dala na, pare? Ay, sir, sir, amo ka tayo pagamon, sir. Matigag sasaon. Matigag sasaon, sir. Wala tayo pagka. Kunam tumang kanya kon. Lisensya! Lisensya! Kunam tumang kanya kon. At nabasol mo, tatay ka ba ilan si Dalan? Kung kunam tumang kanya kon, sir. Ipagam tumang kanya kon. Oh, ana! Sikat, tatay na po, gigigitin si Dalan na. Kunam tumanin, sir. Tapos, ipagam tumanin. Oh, lisensya! Anong kasta-kasta? Tak pa nga nakapupulot ha! Napulot yun! Kung kunam sir, di nakapagtagtagargin eh. Kung kunam tumanin, sir. Tapos, ipagam tumanin. Ana! Siyempre, ipagam, agmultaak naman dyan, sir. Siyempre, tapos, kastalatan, sir. Namang ibagam to nga magtidagti ko, imultak. Magtidag to ti imultak, sir. Tapos, atan tumanin, agungit kan tumanin, sir. Tapos, andyan naman ngayon, nagpapasula ko, tapos, makadaot ka kanyag, sir. Ana? Kaya agragragsak kan tumanin. Kastalatan, sir. Kanahin na lang ating adalan ti, kanahin wala ka pagtiltilangan kanya kon. Hey! Kastalatan! Nyamit tayo! Doon mo alam si Waldo, umalis kang dumanayin. Nyamit tayo, sur-surtik tayo na dalay. Oh! Nyamit tayo. Ayaw, di ma. Nain lang ang kastan. Punayin. Nyamit tayo. Ibakam tumang kanya kon. Lisensya! Lisensya! Ay, nagtay lisensya! Ibakam tumang kanya kon. Hey! Hey! Nyamit tayo. Hey!